Apay, akas to'y tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Edgar, nga iti agdama kat adda ijay Kuwait. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edgar, kat iti agdama, adda ak dito'y pagilyan a Kuwait. Saan ang mailibak amay sa dayto YouTube channel yo kadagiti pagliwliwaan mi kadagiti katrabahwak ditoy. Tatunggal madanon ti break wenno pa nagre-retira mi, pasaray agiin no na kami amapan iti ayan dagiti locker mi. Kat kitaan mi no adda ka barbaro nga upload yo. Dito'y pagpapaayak manang, awan makaammo iti nagbalin apadas ko, sakbay anaka-abrodak. Kat day ta apadas ti kayat kumat nga isalaysay dito'y programa yo, taamok ang makaibati ak iti adal, kadagiti padak anaayat adumngeg, kadagiti iloko a drama. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Talaga kadi-adikan malapdan iti kasta apanggat mo, Edgar? Mayla, inlawlawag kumutan kan kati amin sana ya. Kayat ko ti makabrod, tapno sumayat mo ti panagbiyak ko. Karaman kamutan ti taa, tamay may satan ton, apaman na makapagkalay sata. Edgar? Para kadatamot lang dahi ti apanggap ko. Saan la para kanyak da ito eh? Ulila kamin iti ina. Amom dayta. Ken maasyanak ka ni tatang ko.
Nakakaasi ang mga saksakat iti panagbiag mi. Naimbag ko ma. Nukas kanya ako dagiti kakabsat ko. Ngamsaan met, babasit dapay. Edgar, saan ka mo't alaplapdan iti panggap mo? Kaglaang nga ang mga numalipatan naktumuten no naka-abroad kanton. Saan to ang mapasamak day tamayla? Ngamin, ay ayatan ka unay. Amom no kasano ti panagayat ko kon ka. Iso apang nga asim tagtalik ka kumakanyak. Imbagak maten. Aga brudak tapno matulungak ti pamilyak. Ken para maten iti masakbayan ta, mayla. Adal mentirabi ay anak kau. Gumapay nga ada ka pa ila dito kanag. Ha? Ni, da kayo gayam tatang. Apay arimor kayo pay laing. Ang mga numalamiisan kayo. Di nakpagdanagan anak kau. Apay nga ada ka pa ila ang ditaw. Apay di ka pa ila sumrek ditaw balay. Diyak pay lang amin makaturog tatang. Kan may isa, pampanunutot no sa dino ti pangalak iti kwarta agastusak tapno makaabrodak. Ay, pasensya kan anak ko No saan ko man ay salda ti kakaiso na dagatayaw idi nagkasapulan day di inam. Adda ko may salda tayo ita nga aramatom nga agipag nakadagiti masapul mau. Tatang, pangasiyo ko man. Saan yun alagi pang tinapasamak? Jakla malapdan tirik nak anak ko. Nakasanaw, di ka man lang amin matulungan, mait. Sana bali tatang, maawatan kayo. Di kayo agdanag. Tinasayat, sumrag tayo di tabaletan eh. Adalo mo niyagpaiso terapi eh. Edgar, anak, alam na ito na supay makatulong kang ka. Ni, anya ti linaon da ito'y asobre, tatang. Para kang kaday ka, anak kau. Inayon mo, di ka sa pulam. Ha? Ni, kwarta mo't da ito'y tatang. Wen, Edgar, inayon mo iti kasapulam amang ipag nakadagiti papeles mo, anak ka. Sa dino tinangalaan nyo iti da ito'y tatang. Saan mo nga amwen, Edgar? Di napatag, ada mainayon mo iti kasapulam. Tatang, no inutang nyo da ito'y, pang-asiyo tayo subliyo langan. Diyak kaya ta mailumlum kayo ito utang gapulaan kanyak. Edgar, anak ko, kaya't katulungan. Tilangan pa ng patpatib kariyo di pakinakam ko tong galagsarsarita tayo. Omdasan tatang. Saan na masapol nga gastos kayo pa'y. Kasi tinakon-akon. Diyak kaya ta mailumlum kayo ito utang. Iso alading itak tatang. Diyak maawat da ito'y. Isubliyo langan ita sino man nga imutangan nyo. Itay pa'y nga data dito igit ti baybay. Kalpasan nga inawis nak dito'y. Ngam di ka mo't agsasao apulos. Sapay la ko ma. Tasaan ka matuukan iti kaadam iti sibay ko ita, Mayla. Edgar, Pasensya ka na nauli mo kak. Nagadugamin di pampanunutek. Agkakanat. apoy na ibagam kanyak no anya dagiti pampanunutam. Pagsaritaan ta, tapno lumukay day tabarukong mo. Mayla. Saan ang mabalin abukbukudam no anyaman ti marikrik nam Edgar? Anya nga ti serbina nga agayan ayat ta. No di mo mo't iibkas kanyak no anya ti marikrik nam. Alan, ibagam kanyak tapno malaganan ti riknam.
Pagsaritaan ta, no anyaman ti mangburburibur ken ka. Talaga desidido ak nga agabrod manang Emmy. Takadagidi a panawan, isulaeng ti amok a pamuspusan tapno matulungak ti pamilyak, ken tapno mapasayaat ko ti biyag ko. Ngem naatap kanyak ti gundaway. Takadagidi metla a panawan, si uutang kami paylaeng, gapo iti panagkasapulan daydi inak, idi si bibiyag pay. Nakasalda pay laeng idi ti kakaiso na asa ni Kwame, ket ti laeng binulan nga interes na ti kabaelan mi abayadan. Nupay kastamanang, sa anak anapukawan tinamnama, ket ingkarik iti bagik, nga uray anya, aramidek, puwera ti umutang iti biyag, tapno makaabro daklaeng. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Saan ka di asikaday tay? Nakarin na nakijay agency itay? Ha? Uwan, madam. Naggapo ako ti agency. Ket mayro paan kayo. Da kayong agpay sa dayjay, madam. Agab abroad ka? Padpadasak, madam. Ngam, awan sa tigasat ko. Naging gaita. Awan pa day tay promo fly now pay later. Kayat mo asawan? Awan gastusam nga agabrod? Ha? Pasensya ka niti panagsasaok. Ngam, imposible ngamin nga aguray kay ti promo a fly now pay later no adagastusam nga agabrod. Aklonak, madam. Awan nga agpay sa tigastusek. Marigrigat kami lang amin. Tinasaya at sumurot ka kanyak. Ha? Mapanta iti restaurant iti asidag. Agsarita ta, barang ada maitulong kuken ka. Amom ka di ka itay pay malam nga inururay ka, Edgar. Pasensya kan, Mayla. Nagadong amin di na si Kasok. Maawatan ka. Mas daawak laeng. Italaan na pasamak ti kastoy. Mayla, Sigud mat nga ado ti asa si kaswam. Nang runa ti panagabrod mo. Ngam, saan ka amarabyan nga umay ditoy? anya ka mutin, Mayla. Imangayak lang aro doon dito, nagadupay lasaw. Ha? Ni Edgar, apay nga agungat ka ngay? Ha? Pasensya kan, Mayla. Jaking gagara. Pasensya anak ko man. Daman madlaw ko kan kaanak ka. Ha? Tatang? Makumikom kaunay isa. Anyaya ti aramidam. Kuha, tatang. Dala na kita sa asikaswag. Barang numatuloy yung tarapahap kong agabrod. Kasano maasikasom dagiti ka sa pulam ngay. No awan mo't kwarta nga aramatem, anak. Sana parikot ti kwarta, tatang. Ha? Adda na kasagana mang tulong kanyak. Kadyak kaya paluspusan ti gundaway, tatang. Talagang amin nakayat ko ti makaabroad.
Iso nga ikagkagumaak nga aramidan ti amin. Nay, sino nga iti kunam amang tultulong ken ka? Ha? Kuha tatang. Mamamuyin to matlaan. Edgar, anak, amang anuan niya mo ti masumsumok mo, Saan da kapag danagan tatang? Awan ti dakas nga aramidak. Kaya't ko latong palin tara paap ko. Para matlaan ti pagsayaatan ti pamilya tayo. Talaga sa balik ka, Edgar. Naidumduma ka kadagiti naglabasan kanyak. Madam Dionisia. Si Kamat, may kamanon adaras nga da napasama kiti nagbaetan ta. Ngam madampay laeng ti awag mo kanyak. Arapaap mo ti maka-abroad. Saan ka di? Wen. Kaya't kung amin na matulungan ti pamilyak. Ken, tapno sumaya ti masakbayan mi iti kaayan-ayat ko. Si Kamat, adda ka iti danak. Ngam ti kaayan-ayat mo ti dakdakamatam. Nay maglaengan ta saan na kasilosa. Ngam, no talaga kayat mo matungpal ti arapaap mo. Masapul nga agbalin ka na tulnog kanyak, Edgar. Ikarik, amagunod mo dagiti arapaap mo. Ngam, masapul nga agtulnog ka iti amin akayat ko. Akadagi di apanawan, jakon nagpanunot pay manang Emmy. Ti adalatan iti isip ko, kat ti makaabroad akon, tapno matungpalan ti arapaap ko. Nagbalinak nga ro dapas-pasurot iti amin akayat ni Dionisia. Ididamo, kinid daw na nga agkabalay kamin. Agden na kami kano kas agasawa. Agkitakit tirik nak idi, nang runa taadda ni Mayla kaayan ayat ko. Ngamjak nakapagkadkad gapo iti arapaap ko. Idi madagulitan siguron kanyak, inyam amuna kon iti kapit na iti maysa nga agency, kat na iproseso nga rod dagiti kasapulak. Ngambayat ti panaguray ko ang makaabrodak, kastoy pay dagiti napaspasarak, manang Emmy. Anya ti aramirin ta ditoy, Dionisia. May sa daytoy kadagiti negosyo, Edgar. Kasta ka di. Kastoy gayan ti gay bar. Kaslamot lang ang nightclub. Ngam imbis sa babae. Lalaki alamo-lamo dagiti agsalsala. Apayakas talauna iti panang matmat mo iti entertainer amada mga agsalsala iti entablado. Ha? Awan, Dionisia. Nalabit ang mas daaw ka iti langana. Pudno ang nakatangar, ngam saan ang makaayayo. Isu nga awan man lati reaksyon dagiti customer. Dionisia. Gamba sigurado ka, Edgar. Iti kanito asikati adda iti entablado.
buhay ang negosyo. Anya ti kayat mo asawan? Come on, Edgar. Imposible adi mo maawatan di kayat ko asawan. Ala, umay ka tamapanda iti dressing room. Kasi tinakon-akon, masapol nga agtungpal kay ti amin nga ipaaramid ko kan ka. No kayat mo, amatuloy ti arapaap mo nga agabroad. Di nak mapabasol nagpaspasog nudak, Edgar. Imposible adi mo amo ti makagapo. Mayla, pasensya ka naman mano na masarungkaran ka. Talaga lang amin ama kumikom amang ipagpag nakadagiti papeles ko nga agabroad. Day tala nga tangagpaiso ti pakakumikumam, Edgar. Anya ti kayat mo asawan? Kasla saan na ka mamati at ilaang panagabroad mo ti pakakumikumam, Edgar. Nang runak at masansan nga da ka iji syudad. Mayla, nagastos ta agabroad. Iso anasay-saya atin. No mamimpinsan nga ipagnakdagiti masapol nga asikaswak no adda ka iji syudad. Tapno makaimpudak. Sana ka mabaling nagkaraawid. Ada magastusan ak mo kasta. Edgar, Pangasim ko mamayla, tapat yun nak. Kas itinakon-akon ididamo. Kaya't ko matulungan ti pamilyak. Kaya't ko masaganaan ti masakbayan ta. Isongar nga aramidak ti amin. no napudno kay ti dayta nga ibagbagam. Asino ti mang tultulong kan ka? Ibagam kanyak, no asino ti mang tultulong kan ka? Tapno mapunas ti atap ko. Ibagam, Edgar. Saklamay siya. Saan ko mapabasol ni Mayla iti kasya pangedeng na anak ko? Tatang? Oray asinaw. Mapilitan nga desisyon iti kasya ay kapumutlaan ka. Nagsimpelimot lang amin tikid daw na ka. Ibagamlakan ko na no asino ti mang tultulong ka tapno maipagnam ti papilis mo. No asino ti mang tultulong ka iti gastos mo nga agab-abraw. Ngam jak mabaling niya ibagakan ko na tatang. Da kayong tupay. Jak imbagbaga kada kayo. Dahil sa nga ron kay. No siyak mismo nga amam kat agat atap gapu iti kasta mapaspasamak. Dito kit din kaayan-ayat mo. Tatang, Iso akas iti nakon-nakon ka. Saan mo ang mapabasol ni Mayla nung nakiwin naswasan ka? nagsakit tatang. Ni Mayla ti may sa kadagiti inspirasyon ko. No apay-akayat ko taga-abroad. Ngamita, nakiwin naswasan kanya. Kasanupay dagiti arapaap ko para kada kami tatang. Masapol nga agbalin ka na timker ita, Edgar. Ikagumamaton uyin ti arapaap mo. Barang no agbaliw to pa iti puloy ti akin, intun nagunod mo ti arapaap mo. Parakan ka, Edgar. Agyaman ak dyan siya. Madlaw na irwam kan iti sitwasyon mo Saan na nakas iti sigod, ayawatan ka lang arudan iti kwarta, kas labakbaklayem lata ti intero alubong iti abagam.
Kaano ang makabrodak? Aday ta ka manen, Edgar. Di ka di kontento, iti matmat gadam. Almanam ka di pailaang ti agabroad. Idinto tadak lang arudon ti matmat gadam. Gapo iti panagpaay mo iti gay bar a negosyo. Janisha, ti saludsod ko ti song batam. Kaano ang makabrodak? Mabalin ka di. Saan mo na day tati pagsaritaan ta? Nabanuga kiti nagpat nagapanagbantay ko i-JK bar. Tapno masigurado lang nga saan da ka paginteresan dagiti customer ana esem iti lasag. Kalpasan na. Day tapay ti pagsaritaan ta ita. Taadatan dito'y balay ko. Lipatam pailaang ti maipapad iti dayta, Edgar. Saan ta sayangan ti kanito? Agranek takit di iti ragsak. Ta ikarik, saan ka abaybayan apulos? Ikarik dayta, Edgar. No sa anak amariro manang Emmy, nasurok 2 tawen ang napagnumaranak ni Junisha. Iso nga idi mariknak nga awan at talaga ti panggap na amang paabroad kanyak. Siya kon tinangipamuspusan iti amin. Inaramat ko ti kwarta nga ititad na kanyak, tapno maipagnak iti legal dagiti papeles ko nga agabrod, ngam inlimod ko kankwana ti amin. Nakla-at-laangan ni Junisha, idi imbagak nga ag-flight akon. Pinanggap nakpa idi nga i-blackmail. Ngam di na matlain tuloy, nang runa idi narikna na adesidido ak iti pangadang ko. No nakagdangak man ita dito'y balasiw taaw, makunak agapumatla iti sakripisyok manang. Tano ar-arigan, adu ti insakripisyok. Karaman pa yan ni Mayla nga ay ayatag. Amok nga adabidot ko manang. Kat daytoy ti kayat ko nga ipaamiris ka dagiti dumdumngeg. Tapno di dan tutultuladan dagiti biddot ana aramid ko. Agyamanak manang Emmy. To'y pagayam mo, Edgar. Pagayam nga Edgar, agyamanak matken ka iti panagsalaysay mo. Pudno nga dagiti banag arumbang nga isakripisyo, sakbay ang magunod dagiti arapaap iti biyag. Kung nangaruden dagiti dadduma, normal ti agbiddot. Ti dakes, kat no pagtalinaedem abiddot ti biddot mo. Kat di ka agaramid iti pamuspusan, tapno mailinteg dayta abiddot. Annadam nga rod no anyaman ti naipundar mo. Takas na ko namon, adu abanag ti insakripisyom, sakbay anagunod mo ti arapaap mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Kimberly, wenno Kim, nga iti agdama, kat ada ijay New Jersey, USA. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan
naklatan iti Kimberly wenno Kim. Ket iti agdama, adaak ito'y New Jersey akadwak ti pamilya. Dayto YouTube channel yo ti pagaayat a pagdengdenggan ti amak, sipud nakita na iti internet. Takasanumat ngamin, idi kabambanwagan na, panagdengeg iti iloko a drama a maipatpatangatang iti radyo ti liwliwana. Naggapo ak iti rigat, ngamgapo iti panagsalukag ti amak, nagbaliw ti biagmi kadagiti duapay a kakabsat ko. Ngamjak ilibakken ka manang Emmy, adu tinapasaran mi a panubok. Pagteng adanda ni simukwan pa yan ni tatang, ngamgapo kada kami nga anak na, nagibtor ken kinabailan na asinaranget ti amin apan nakaikuspil, ken panang tagtagibasit ti dadduma, karamanen ti bukod mi a kadaraan. Sapay la ko mga rudmanang, tamaikan mat iti gundaway a maidrama da iti padas ko, tabarang makaipaay mat iti liwliwakan adal, kadagiti na ayat, adumdumngeg. Bibiyang mo, no narabianak si Kadolpo. Ala, rabrabiin asimangpot ni nanang. Ngam-apapaon naman ni tatang. Asawa na, Roma. Nagkapon nga taman ang kaya ni nanang. Kung responsable kang asawa. Kanayon lang na nakastoy. Agan-anos Rabiin nga agawid ni nanang. Kalpasan Ay, na. nga mo. Pagsasawa na pa ni tatang magdamag. Di mo mat mapasaya at ibig Na kayo. ipaglakit din talag na kanang dagiti kakabsat ko. Kuskus ko kumaitikili. Sanda amang di pa nagkapabad at tatang nanang. Di nakman pakibiyangan. Oo na yun ti kastoy. Apay akas to dagiti matam tatang. Nay, apay dagiti matak, anak. Limtag mo tatang. Kasla nagsangit kayo. Anya? Anya kumaga pong agsangit ak ngay, Kim. Awan ti lalaking agsangsangit. Nang runa dagiti ama akas kanyak. Di kat ibagadan ton. Apamaklaan ak no agsangit ak anak ko. Ngum talaga amadlaw ang nagsangit ka tatang. Saan anak ko? Napuyatan ak langin sa okas ti matak. Ngam saan ak nagsangit. Anya kumangay aga pong agsangit ak. Gapukan ni nanang. Oh, makitam tatang. Kalat na paulimag ka. Kim, anak. Kan may sa tatang. Saan nyo ang mabalin nga ilibak kanyak tinapasamak idirabi Ngamin, nangag ko ti pa nagsubsubang yu kaninanang idisimangput. Iso nga amuklaptan. Ni nanang ti makagapo, no apay akasta ti langayo ita. Mababainak to pa yan. Gapit aramid ni nanang manang Kimberly. Ha? Anyat kayat mo asawan, bonbon? Ibagbaga dagiti kalugaran tayo akalapati kano nababati tayab na ni nanang. Ha? Anya kalapati nga ababati tayab na nga ibagbagam? Anya pa ngay, hostess. Ha? Hoy, bonbon, saan man atilay bagbagam Anya a hostess asasawam mat? Isumati bagbaga dagiti kalugaran tayo. Nangruna ni tata kanura taga-bagatan. Agmursit pa iti uray la Nukas ti akasarita nak may papankan ni nanang. Mabalin ka di bonbon, liklikam dagiti kakasta tao. Saan arumbang asayangam ti oras mo kadakwada? Tandaanam dayta, ading.
pala si Mrek dito pagturturugan mi ni tatang. Sigurado nga urayan naman ni nanang. Kasanumot ngamin. Rabi iuna yun. Ngam di pala si mangput ni nanang. Kaasimot ni tatang. Kanayon latan nga isut agur uray ko ni nanang. Isut trabaho dito balay. Kalpasan ti panaggapo na makitrabaho iti kompormila dita. Tapno at dala ang matgadan na. Kalpasan na. Isupay ti agluto kas kada aglaba kadag iti namurngan mi. Sapay di na kaya tatumulong ak. Pumangon ak man kiti tamapana ko mismo. Tambarak mo tan ang mga ibagakan ni tatang arumbong amaturugan. Nay, papanam Kimberly anak. Apa abimangon ka? Ah? Ay kwa, mapanak o mismo tatang. Dito galatan anak ko. Orayin naktay nakalaan di arinola. Tapno saan ka narumuar pa eh. Ha? Mabit lang anak ko ah. Orayin nak dito eh. No kinadungo ti pagsasaritaan, para kanyak, awanan ti umasping pay iti kinadungo ti amak manang Emmy. Isu ti mangged tapno adda pagbiag mi. Isu pay la ti agtrabaho iti uneg ti balay. Taninanang ko, jak amo asawan ti maipapankan kuana. Sala nasaya at ti pannakilangan ni nanang iti amak, no maiyawatan ni tatang iti kwarta. Ngem responsable ni tatang. Taam muna ti agilasin iti para iti panagadal mi nga agkakabsat. Ken para iti pagkasapulan mi a pamilya. Idinto ta ni nanang, no maiyawatanen iti kwarta, saan min nga amuno anyat pangusaran na. Tirigat na, kaslaawan anyaman na kankwana ti adu arigat ti amami a makitagtagad iti kompormi laditan tapno mabiyag na kamilaeng. Iti naminsan arabii, di kay pala maturog. Adala man ti rabii. Kimberly, anak ko. Tatang, saan kayo kadipay anairuam akanayon ang marabyan nga agawid ni nanang? Pasaray parbangon pa yan no daduma. Maturog kayo kitin tatang. Saan yun nga urayan ni nanang? Sumangpot tulatan no kayat na. Diya ko urayan ni nanang yo. Ta sigurado asaanan niya gawin. Anya? Anya ti kaya siya asawan tatang? Itay simang puta ka nakikarpintero diyan dos mundo. Ada nakita ka surat iti cabinet mi kaninanang iyo. Surat? Juan. Mensahe nagkapoy ti inam. Anya ti kunana tatang? Kimberly, sikat ti inauna anak ko. Pangasim tagbalin ka kumaan na tipker. Tapno na pagtuladan na kita dim. Tatang, anya ka din ti bagbagayo. Anya ti may papan ka ni nanang. Anya ti ibagbaga ti surat na. Pinanawan na tayong tinayo. Anya? Day tatagpay sonak.
Day tatilinaon ti surat nga imbati ti inayo. Iso ano addak man ita ditoy. Saan nagaputar urayak di inayo. No di kat pampanunutak no kasano kayo ni anak mi. Apinanawan ti inayo. Ay, anda kita'y addim nga, ike, maapok. Ni Bonbon, agsaksak do lola. Ni Bingbing, nakaturog. Nabannog namin. Ay, kasta aya. Nangyagak iti kaninyo. Tamok nga awan jay amayaw, tanapan na kiobra. Ay, adangarod na yun ti kanon mi apinanawan ni tatang Ha, no kasta, adan kaninyo. Adan alola, nagluto ni tatang sakbay apinanawan na kami. Kalpasan na, binilin na kun itirong bangaramidak. Apag isunto no sumangpot no malam nga agapo iji trabaho na. Ay, una yun ang nagtak ng jay amayaw. Lola, Noan niya, tinaknakan jay na ayaw, taapay apimanaw mutin. Di na kay man la pinanunot mo't nga anak na. Uray anak ko amis mo jay inayaw. Kagurak ti panangabandona na kada kayaw. Kagurgurak, apok. Inton maminsan, Jack kaya tatrabaho niyo dagitar aramidak dito'y balay. Nalawag, Kimberly, Bonbon. tatang. Ni manang ngamin tatang, iso tinangibaon kanyak ngagsak daw. Hala, di mat nagsaritaan ta tulungan pa ni tatang. Siya Kimberly, Huston, Bonbon. Jack kaya't nga darumso adiyo pag kinaawatan nga agkapsat, gapulang iti gagaryo amang tulong kanyak. Maasyan kami ngamin kada kayo, tatang. Uwan nga ro tatang. Tano saan ko maapimanaw. Kimberly, Huston ko nakmat. Basta laglagi pa nyo akanayon ti bagbaga kada kayo. Kim, no talaga akayat nakatulungan, anak. Asikaswam dagiti kakabsat mo. Day talang ta aramidam. Siya kung ti makaamoy ta amin. Basta ti panagadal mo, kandagiti kakabsat mo lang ti asikaswam. Noan niya man ti masapul yu kadagiti apok. Ibagamla ang kanyak dulpo, wan. Adda kami kan ni tatang yu anak kasagana amang saranay kada kayo. Nanang, Di mi pulos kanunungan tinagalas nga inaramid si anak may. Nagrunak at nagbabasit pa'y dagiti apo ko may. Ngamkas jakitin. nanang, husto ko man. Ha? Nalpasan na ng ngedeng ta anak yo. Idawat tayo langan anasaya at kumatika sa saad na iti sa di naman nga ayan na ita. Ay, una yan, Dulpo. Sika lang arudan ti inagrabyado ti anak may. Ngam na saya at latati kayat mo apagbanagan na. Pudno anatak ng kabarok. Iso nga ad-addan ababalawak di anak may. Gapo iti kinadarasudos ngay naramid na. Di pa'y lakat maikan iti pagnakman. Gapo iti kasjay ngay naramid na.
Sipod pinanawan na kami ti inak. Ad-adan asim maet ni tatang anangged manang Emmy. Awan apulos ti pilyan na trabaho. Basta mabalin a pakipurdiyaan, basta amuna nga datangdan na, serken na. Saan la aday ta? Mangged lang arudan nga agmalmalam, isamiranan tupay la ti aglako iti barbecue ken balot iti rabii, iti asidag ti kantina iti lugar mi. Ti dayawak unay kankwana, uray nagado agundaway a mabalin na kumaasukatan ti inami. Di na inaramid, manang Emmy. Nagtalinaed anapudno ni tatang iti inami. Ket di na pulos ginandat asukatan ni nanang mi. Naglabas nga rod ti adu atawan. Saggaysa kami ang nagturpos kadagiti kakabsat ko, babaan iti panagsalukag ti amak, manang Emmy. Ket dagiti dua nga adding ko, agpada da idin nga adda iti balasiw taaw, ta agpada da nagabrod, kalpasan ti panagturpos da. Tatang, anyat makunayo itinatarimaan na balay tayo? Ay na, nagpintas nga road, Kimberly, anak. Makapabangar itirik na. Sigun kada bonbon ken bingbing. Pagsardengan da kayo kanon a makitagad iti kompormila ditan tatang. Saan da kayat nga agtrabaho ka pay? Nay, katanya lang arudan nga ita aramidag. No pagsardengan dakmeten amanggay. Tatang, agsalugan ti pigsayo. Tirumbang kada kayo kat agrelax laangan. Saanan arumbang agbanog kayo pay? Anak, nakarkarong agsakitak no awan tar aramidag. Isa pang nga asiyo kuma. Saan da kalapdan nga trabaho? Basta, saan anatangkan ti ulo yo, tatang? Dumngag kayo kuma. Kimberly, anak. Kat inton maisimpak mo dagiti papeles kung agabrod. Agsagana kayo, ta talaga nga isurot da kayon tumat. Jaklakit di umanugot amabati kayong agmaymay sa ditoy, tatang. Dolpo. Roma. Siya nga ron, Dolpo. Nay, Roma. Apay ngagsangit ka nga. Pagkawanan na. Pangasim. Pagkawanan na kuma. Di nasayaan. Sumrek ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Oh my God. Nalaos ti panagbabawik, Dolpo. Amo ka nadagsan ti basol ko kan ka. Pagkawanan na kuma. Roma. Kinapudno na. Nabayagan akayat ko ti agsublikan ka. Ngam naunakla ang tinagpain. Kanaam ka nga ang mga noanya ti aramidan dagiti anak ta. Nilaangan Kimberly ta dito'y nga anak ta. Amok Dolpo. Nadamag ko ngamin ang nagabroden da bonbon kan bingbing. Uray ni Kim, dandanimat na nagabrod. Apay ngay nga adda na nagsangit ka, Roma. Gaputa mababainak, Dolpo. Nalaos, ti panagbain ko, gapo iti kinaawan serbik nga ina. Malaksid iti dayta. Balangkan ti sakpay a babae. Babalawak iti kastaunay ti bagik.
Mabalawag unay. Tatang, nalipatan niyo ka din tinaramid kada kayo ni Nanang. Saan, Kimberly, anak ko? Diyak tumalipatan, Apolos. Lukas tangarod, apay nga awatan niyo pa'y laang nagnag dito'y balay. Apay, anak. Maibturam ka di nga agkatang-katang ti inam. Idinto ta naglawa mo't na ito'y balay tayo amabalin na pagtagusan. Ha? Di ka laka din makonsensya, anak ko. Kalpasan nga inimot na ka dya inam iti siyam abulan, iti saklot na. Kalpasan nga imwis na ti bukod na abiyag, iti impas ngay na ka. Maibturam abaybayan ti inam nga agkatang-katang. Akayarigan na ti maysa nga agpalpalama. Kasta ka di. Tatang, Damagak man ken ka, anak ko. Idi ginuliban ken pinanawan nak ti inam. Napuutam ka di nga impangtak. Nga inlunod ko, wano pinanggap ko abalsen. Kasakitan ti inaramid kanyak ti inam, anak ko. Ngam si dada anak lata amang pakawan kan mangawat kan kuana. Isa pa nga asim, Kim. Anak, lukatam ti pusong para iti inam. Katulungan na ka mangilawlawag ka dagiti kakabsat mo iti amin. Pang-asim, anak ko. Makisarsarita akin ka. Pang-asim kuma. No pay agkad-kad tiriknak manang Emmy, imanugotak iti kayat ni tatang. Ta idi nagsubli ti inami, idi man laengen anakitak arimanyag tilangan ni tatang. Tinulungak nga rod ni tatang ang nagpalawag kadagiti kakabsat ko, nga iti day di akan ito, kat agpadan nga addada iji balasiw taaw. Idi nakaabrodak, namamok met tinagbalin nga asawak. Iso ang nagbalinak a citizen iti ayan ko ita. Kat naalak dananang kantatang ko. Aklo nagkaging ga ita, sabali lata ti tratok iti inak, gapu kadagiti pagteng iti napalabas. Ngem kanayon latamet abalakadan nak ni tatang, asaan arumbeng ti aramidak. Banag nga ikagkagumaak met nga imula iti isip ko. Tapno mamimpinsanan a mapunas tinagumok agurak para iti inak. Kat amok manang, maaramid ko dayta, babaen iti tulong ni tatang ko. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Kimberly. Pagayam a Kimberly, napintas man ti mensahe ti pakasaritaam, nang runa ti kababalin ti amam. Iso asi papanakkel kami anang itampok iti pakasaritaam, iti mismo nga aldaw dagiti adigi ti pagtaengan. Sapay la kumapagayam ko,
Tamasursurom nga agpayson ti mamakawan. Taibagakken ka. Iti kanito amapakawan mon amamin pinsan ti inam, mapunas tumot aminen a negatibo arikna nga adda iti kaunggam. Kat para iti amam, kan kadagiti amin nga adigi ti pagtaengan, Happy Father's Day kada kayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan amadel, nga iti agdama kat adda iti Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan amadel. Adak ita dito'y Singapore, kat jak ilibak, amay saak kadagiti naayat a listener, kadagiti upload jo. Ado nga minti mapidot nga adal kadagiti pakasaritaan nga itamtampok yu iti programa yu manang. Kat kayat kumat nga ibinglay ti padas ko, nga iso ti makagapo, no apay a nagregetak a nagabroad. Nagtaudak iti nakurapay a pamilya manang. Masansan nga agapa idi dagiti dadakkel ko. Ket ti kinarigat ti panagbiag ti kangronaan a makagapo. Simple lang ti biag nga arapaap day di tatang ko para kada kami. Sungani iti kayat ti inak ananamay a panagbiag. Rugyak nga rod manang ti agsalaysay idi katurturpos ko iti high school. Kaen-enroll ko idi iti kolehyo, idi dimteng tinakaro nga apa, iti nagbaetan dagiti dadakkel ko. Awan pa'y ganas ti agbiag, tapasiglatan arigat ti mapaspasaran, makapasuron. Anya ka di manan aya di pagkaskas ta Amlydia. Ngiwat ka lang, ngiwat. Ha! Damagan pa'y lang, inutil! Anyat ko na Amlydia. Kaya't mo nga ulit at timbagakan ka itong inutil ka kunak! Ayop ka! Di naklagarudan mabiyag itinanamay! Agkabil ka pa'y buwisit ka lalaki! Kaputan na labos ka na. Agasam ta inutil ko ng payang ka. Talagamot kami nga inutil ka! Awad sir-bim nga digay ti pagdaangan! Diyak la kuman nakias asawa kan ka, buwisit ka lalaki! Buisit ka man! Nagbabawi ka na asawa kanya, nakarkaro akpay! Nagado iti tagkamkamat kanya, kam no apay asikapay lati pinilit! Kasta gaya ma. Pues, agsinatan itong nauma ko ni ti kastoy abiyag. Agsinatan! Tatang, talaga ka di asaanan nga agawid ni nanang. Madel, anak. Anya amin dinagapaan nyo, tatang. Kas iti sigod, anak ko. Kapo iti kinarigat ti panagbiag tayo. Tatang, Pasensya kan, anak. Aramidok mo ti amin tapno maipaay ko ti amin na kasapulan nyo. amok day ta, tatang. Tano saan? Diyak kumamot agad adal. Amok asaan na kontento ti inam iti kabailak nga ipaay. Kat day ti masansa na pagapaan mi. Ngam amin na pamuspusan, aramida. Tatang, Kan maysa, talaga nasakit tinakam kanyak ti inayo. Kaputa na kaabil ko. anya? Apay ang kinabil nyo ni nanang? Diyak na puutan, anak ko. Nasairak iti panang ibaga na nga inutilak.
Kat na ijay, di ako nalapdan ti bagi ka ng kabil ken kuana. Normal ni nag-asawa, ti saan nga kinawatan. Namnukas to ngay may kamatan dito balay. Sa balik na saritaan na Lydia. Nauma akon, tatang. Nauma ka, ikay. Itinalaos arigat. Di nakmatla mapagnamayon ni itong. Kahit di papanaw mo, di balay yung ti solusyon. Kasta ka day. Tatang, Kasanaw ni Madel nga apak. makamon ni itong kankwana. Ay, na yan ti kasta pa nagrasrason mo, Lydia. Rumbang ka ni ti kasta rason ti may sanga ina. Basta, tatang, saan yun ang mabawing ti pangadang ko? Nauma ako na talaga. Lolo, sa dino ti papapanan ni Nanang. Apay ako na yung masansan arumwar. Dakman mo, apok. Kanayon nga ron akasaritak nga ornusan da kanitatang mo. Nuan yaman ti saan ta nagkinawatan. Lolo, Kung natangkan ti ulo ni nanang mo. kanayon analiday ni Tatang, Lolo. Amkik nga amang noan niya ti mapasamak kan kuana. Tasaanan ang makapangpangan unay, sipod pimanaw ni Nanang. Dakman mo kaninanang mo. Natangkan ti ulo na. Saan ang makawawat? Orayak ni Nanang takasaritak, Lolo. Katuan apok. Barang no si kati makabaw ay itikilaw. Apa nagrasrason na. Ingka gumaak a kinasarita ni nanang ko, manang Emmy. Ngem natangken ti pangedeng na, adi na kanun kayat ti agsubli iti balay mi kada tatang. Pinagpili nakpay no sa dino ti kayat ko apag naedan. No iti den nana, wenno iti den na ni tatang ko. Gaputa na as asidegak ken ni tatang ko, isu nga rod ti pinilik. Ket jak to pulos malipatan ti imbaga na kanyak. Ano ag naedak iti ayan ni tatang ko, nasaysaya at lakanon, alipatek nga ina. Nagsakit tinakam ko kankwana iti daydi agundaway manang Emmy, ngam jak impadpadlaw. Naglabas nga rod dagiti aldaw, ada kamilaangan ken ni tatang ti agbinbinadang. Ket iti maysa nga aldaw, imay ni lolo ije balay mi. Naira na idi, nga adda ijay talon ni tatang. Agab-abrod ni Nanang kunayo, Lolo. Wan, apok. Ti kunana kanyak. Naka-schedule ka nun ti flight na. Anya? Bagak nga ron, nga umay dito takasarita na kayo kumamat. Ngam talaga natangkan, ti ulo na. Anya mo to ni Nanang? Talaga alinipat na kamin ka ni Tatang. Tsak amo ti sawag, apok. Isu nga'y mayak na, tay pakaamok ka na kayo ti amin. Tsak kayat, nga damay bagayo kanyak. Kasi ka mismo ti makaamaw, Madel. Tsak kanunungan apulaos,
ti panakisina ni Nanang Mao ken ni Tatang Mao. Siya kung tagpakpakaasikan ka, tatang. Mapantay tayo ang dalolo. Kasaritam ni nanang. Itulok yung kadi apumanaw ni nanang. Adi kay man la nakapagsarita, tatang. Anak ko, Laglagi pa nyo nga damot basol yung idi pimanaw ni nanang. Kinabil yung saan ka di? Iso agpakpakasya kita, tatang. Kaya't ko ang maurnos kayo ka ni nanang. sige anak ko. Ngam ko yugan nak ko ma. Mabai na kasi siyak timapan. Uwan at tatang, day talagayam. Katsapay ako mata maurnos kayo ka ni nanang. No bilang maurnos kami, malakdak nga tangaga bro. Tatang, Sigurado asaan matla palaptan day jay anak ko. tatang, saan ko man aday tati panunutan nyo? Ti importante, makapagsarita kayo ka ni nanang. Kapat ganmat laang ang kinawatan kayo. Sakbay nga umadayo ni nanang. Itakalaang nga umay, no kaano adandanin ti papanaw ko. Lydia, Siguro, kayat mo ti makiinurnos ita, gapot aga brodakon. saan aday tati makagapu Lydia? Imayak takid daw ni Madel nga anak ta. Di ka man si kaitong, aramatang pa'y arason ni Madel. Anya ti kayat mo asawan. Tiket di ibagam, kayat mo ti makiinurnos, takayat mo ti mairanod iti matgadak iti abroad. Anya, Talaga mo't aday tati makagapusaan ka di? Tauray si ka mismo, na umakamutan nga agrigrigat. Isu na laeng tasadot ka nga agaramid iti pamuspusan, tapno maiyaon mo kumaitirigat ti pamilyam. Takasano, inutil kamot ngamin. Iso akasayaatan no pumanaw kan itong. Tauray anya ter aramidam. Saanan nga agbaliw apulos ti pangadang ko. Diyakon makiinurnos kan ka. pasensya kan Madel anak. Naramid ko ti amin. Amom da ita. Tatang, Patsi ka nangag mo ti amin na saritaan mi kaninanang mo. Isa pasensyaan naklakuman. No napaayak ang makiinurnos kan kuana. napalalo ni nanang. Di nakamanlaikan iti gundaway. Basol kumot lang amin. Anak ko. Ha? Tatang, No saan ko kumaanak ka, Beledi? Nalabit nga napay namnama maornos kami. Ngaman yan, tatalaga saan na maornos pa iti amin iti nagbaitan mi kaninanang mo. tatang, pangasim. Agbalin ka kumaanatibkar. Di ka kumapaatiw iti ladingit kan parikot ang mapaspasaram ita. Ipatpatag ko ti inam, anak ko. Amo ti Diyos, anak kasagana ka mangipaikan ko anay ti amin. Ngamno apay at inapulos nakita kan narik na dayta at arikagay ko. Tatang, Masaksakitan na kitinapasama ka anak ko. Masaksakitan ako na
Ididay di agundaway ko laeng anak kita ang nagarubos tilwa ti amak, manang Emmy. Diyak maawatan idi ti imapay ariknak. Kasla mabriat ti barukong ko amangkit kita iti amak. Ngam ingka gumaaklat ta nga inandingay. Natuloy nga rod ti panagabrod ni nanang ko, kat dito'y Singapore tinapanan na. Idi damo, pinawpawitan nakmat. Ngam no Jack Mariro, upat adaras laeng ang nagpawit kanyak. Kat ni tatang aminen tinakakaam mo iti panagadal ko. Nagtalinaed ang natibker ti amak, nga uray madlaw iti pisikal alangana, adakkelen ti imresan na. Ken kanayon analiday, sipud pimanaw ti inak. Dimteng ti gundaway apagbutbut ngak manang. Adaak idin iti may katlo atukad ti kolehyo. Kalkalan manan ni tatang. Talaga ajakon magustuhan da ito'y ang mapaspasamak kong kuwana. Kasanumat ngamin. Malaksid asan amang mangan. Kan makainina na iti husto. Isubsob na pa iti bagi na iti trabaho iti talon. Uray no agtudtudo, di pa'y aglino. Kalpasan na. Mainaran tumanan. Anya nga ita. Inakman iti ayan na. Tatang. Ay, Renee, anak, apayan na ka rin kapay. Adalong ng tirabi. Di nakpagdanagan, tatang. Siyak ti rumbang agdanagkan ka. Ay, awanan niya man na ito anak ko. Ay, gagangay lang ang uyok na ito. Saan, tatang? Sa balin day tauyok yo. Iso pa nga asiyo kuma. Inton bigat. Agpa-check up kayon. Kuyugan kayon. At na klase, anak ko. Aglangan akong tatang. Di important. Pang-aasim anak ko. Di kaglangan. Ang anak ko. Di nakpagtanagan. Siyak tulatan ti mapanak pa, doktor. Sigurado kayo? Well, anak ko. Siyak tulatan. Basta diyak kaya't naglangan ka. Iti pagadalan. Madel, itay pa lang madamati klase tayo ang nadlaw ko di ka makaid na. Apay ka di. Madanagan na kamin ka ni tatang ko, Lito. Ha? Apay? Masakit ni tatang ko. Anya? Apay nga rin simrag ka pa'y laeng. Naglangan ka lang kuman atay na si kasom ni tatang mo. Isuti ko nakidirabi eh. Imbagak ako yugak nga agpa-doktor. Ngam di na kaya't ngaglangan nak. Anya? Isulat ta kanon di mapan agpa-doktor ko nana. Sapay at dapay klase taging gano'n malam. Day tangarod kat. Kaya't ko amaamuan no kumusta ti panagpakita na iti doktor. Si kaman naglangan kan. Amang ano sana magustuhan ni tatang no aramidak dayta. Iso nga ilipas kulatan ti klase. Sakto agawid adagusan.
ak lolo. Amang ano da kontak yu kan ni nanang. Madel, apo. Nakaro ti sakit ni tatang. Kaya't ko amamon ni nanang bareng agawid. Ay, kaya't kaman at tulungan. Ladingitag, apo. Ha? Anya ti kaya ti asawan, lolo? Nasurukan ta makatawan. Ngawan kontak ko kan ni Lydia. Anya? Dahil tatag paiso. Madanagan nakbat nga rodan kan kuana. Ay, Diyos ko. Kasanungan yan nga ipakaamok ti kasasaad ni tatang. Diyak mo, apok. Ultimo, dagiti ikit mo. Kas kada ulitag mo. Di da ka no makontak, tinam. Saan min nga amo? Noan niya tinapasamak kan kuana. Lolo, Iso ang ladingitag, Madel. Saan ka matulungan, apok? Ladingitag. naulimak iti pagturturugan ni tatang. Jakmatan mangag ti panaguyok na. Nalabit ang nakaturugan. Nasaya at matap na makainan na. Agtuglop ak matan. Maturog ak matan tamasapa ak nga gringin ton bigat. Masapol nga asikaswak nga umuna ti pagarmo sa ranmi ka ni tatang. Sakbay asumurag ka kiji pagadalan. Iso ang maturog akon. Aday ta, nakaidasara kon. Manipo di tay bimangon ak aging ka nakaluto ak. Diyak pulos nang nag-anaguyok ni tatang. Ay, sapay la kumata sumaya aton ti kasasaad na. Takaasimot. Sapay diyak pulos na ipakamo ka ni nanang ti kasasaad ni tatang. Tawan mo ton kontak mi kan kuana. Ay, inakriingan na ni tatang. Agar mo sar kamin, tapno makainuman ni ti agas na. Kantap no makarubwatak mo ton ama paniji pagadalan. Tatang, agring kayon, tagar mo sar tayon. Lukatakon to'y tawa dito pagturturugan nyo Oh, aday ta. Simrakan ti presko nga angin. Kasapulan nyo mati... Ni, apay ngay, adi matlagkirinan ni tatang. Diyos ko. Apay kasamot ng tilangan ni tatang. Tatang, agreeing kayo. Diyos ko. Naglamiis mo to ni tatang. Tatang, agreeing kayo. Tatang. Diyos ko. Tatang, pangasim. Di nagrabakan ni Gastoy. Agreeing ka, tatang. Tatang ko. Diyos ko. Saan?
nasakit para kanyang dayto. Ngamlagargaro na masakit na anak. Numakit-kit ang kamarikringatan. Ang ginanakan tatang. Ang ginanakan. Kasla nagtupak kanyak ti lubong, iti dayding agsapa manang Emmy. No dadduma, pabasulek pa yan ti bagik. Tano kinitak ko manitatang iti daydi arabii, nga awan mangeg ko nga arimekmek na, amangano nasigod ko ma, kat amangano si bibiyag payla ko ma ti amak. Naimbaglaengen takadagidi agundaway, adda ni lolok anangan andingay kanyak, iti kanito akalaat alimidem ti lubong ko. Gapo iti napasamak, diyakon na ituloy iti panagadal ko iti kolehyo, manang. Nagsapulak iti trabaho, kat idi na ikanak iti gundaway, ingka gumaakmat ti nagabroad, iso nga addaak ita dito'y Singapore. Tikang runaan arantak iti panagabroad ko, kat sapulek ti inak. Ngamdak sanggasat, taaging ga ita, awan paylaeng ti uray anya nga impormasyon anakalap ko maipapan kan kuana. Iti panaglepas ti kontratak, agawidak, tabareng addan impormasyon da lolo maipapan kan ninanang ko. No bilang laeng, tamangeg na daytoy insalaysay ko. Sapay la kumata kontakan nakmet, tapno agkita kamin. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Madel. Pagayam a Madel, anyan anagkasang ti pakasaritaam. Aklunek akabayatan ti panangidrama mi iti padas mo, jakmet na lapdan tinagluwa. Kararag ko iti namarswa, nga iti kabiitan a panawan, kat agkita kayo kumamutten kaninanang mo. Tamamati ak, nga adu ti rumbeng a pagsaritaan nyo. Agtalinaed ka kumaanatibker, kat di ka umibet iti namarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Carlito, nga iti agdama kat adda ijay Kuwait. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan a Carlito, kat iti agdama adaak dito'y Kuwait. Sumagmamanumutan adaras a nagabroad ak manang, kat dito'y nga rod tinaudi anapanak, ta medyo napintas ti offer kanyak. May saak ka engineer manang, iso mabainak la ko mga agsurat, gapo iti profesyon ko. Ngam ti may sa kadagiti katrabahwak tinangengganyo kanyak,
Tanay-drama yumatan dito'y programa yo, tipadas na. Kinapudno naman ang impangag na kanyak ti panangitampok yu itipadas na, kat talagamat anatignay tiriknak. Isupay tinagko na, ang makapabang arik na iti kanito amang ngagamon ti padas mo, ama ipatangatang dito YouTube channel yo. Iso, ang nagdesisyonak mat nga rod, amang ipadrama iti padas ko, kat makaamu kayo lakuman manang, amang iurnos iti surat ko. Ay sus, naladawak man ni Nasimrag. Nalpasan ti flag ceremony. Ay, anyamot din. Kanahay naklatan na maladaw. Ang ginahay naklatan na sumrag iti classroom mi. Sana bali, tay timot likod tayan titugaw ko. Nubitsi dagiti kaadalak. Saan da ka basta madlaw? Paimingak langan tapno dinak masiputan ti maestrami. Aday ta, hada ako ni ti batog ti classroom mi. Inayadak man pa di sumirip pitiri daw. Naulimag dagiti ka klasik. Kat, ala, kasla da quiz mi Madlaw nga da sungsung-batan dagiti ka klasik. Inayadak kong tagarudok ang mapan iti tugaw ko. Bayat ang makumigom ti maestrami ta ti table na. Teta, agyamanak, saan ang naglaw ni ma'am? Ala, at nangagpay so quiz mi. Damagag langan iti kaadalak no niya di sungsung-batan da. Sungbatak matentap no sa anak ang masiro. Paglaangan, tadi nakanadlaw ni Ma'am Itay Carlito. Tano saan, sigurado anay baskag ka manan analadaw ka. Uwan nga ron, Gina. Kasanumat nga min. Tinulungak pa'y dananang gantatang sakbay asimbro ka kiti pagadalan. Kasta ka di. Uwan, Gina. Among matan no kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Iso ang masapol at tumulong ak kadagiti dadakkel ko. Tapno sigurado ang makaadalak. Amom Carlito, dayawan ka itinalabas sa kinagagat kan kinasaot mo nga agadal. Gina? Nasaya ati kasta nga ramid mo. Masigurado ka na pintas to ti masakbayam no makaadal ka. Sapay la ko mato pumayso day tangay bagam, Gina. Talaga kayat ko ti makalungaw iti kinarigat. Isong ni kagkagumaak ti makaadal. Nooray kasano ti kinarigat ti panagbiag mi asang kapamilya. Mamati ak ngagbaligi ka iti kasta panggap mo Carlito. Dakkel ti pamatik iti kabailam. Gina, awanan ti papel ko. Ang mga no, dapay papel mo. Dumahotak man. Od Carlito, adapay. Oh, atoy. Agyaman na ka. Naimbag lakit din. Tada ni Gina akanain na pagdawatak na awan papel ko. Ay, nagrigat lakit din ay ati marigrigat. Awan pa igatang iti papel mo't. Oh, Carlito, okay ka kadilaan. Di mo matlang amin ng suratan day tapapil at dinawat mo kanyak. Ha? Wano, di mo manan amuno anya ti haramidem. Uy, amok-mut Di nakpagdanagan, Gina. Adda lang amin kilata na panunot ko. Iso ang nagsari madingak. Ha? Anya nga day ta? Basta, malak. Rogyan dakitin tagwis. Tamangan no kilata. Pass your papers. Kunan tumanin ni ma'am.
Kabannog mo ti magmag na. Talaga nagregat ti kastoy. Magmag na kasumrok iti pagadalan ni tagsapa. Magmag na akto man ni agawit iti malam. Oray pa'y. Masapol nga ganosak. Talaga namin na kayat ko ti makaadal. Tapno ada napinta sa masakbayak. Kayat ko. Ay, di ka dito. Ay, sigurado. Ape anagado ti tao iti paraangan mi. Anya nga ta tinapasamak. Taras ko ti kamanan. Diyos ko, duwalungon ti masungada kitayan ti balay mi. Ano ti kaya kasawan na ito eh. Aping at na duwalungon iti balay mi. Apay! Naklaatak iti day di amalam a panagawid ko manang Emmy. Kat kasla nagtupak kanyak ti langit. Apaman anaamwak a nakamasayag gayaman dagiti dadakkel ko. Gapo ta nairaman da kadagiti pimusay, idinaawanan iti preno kan nabaliktad ti nakiluganan da nga elf truck. Pirmi ana depresak idi manang, katjak amo ti rumbeng nga aramidak. Naikanak laang itinamnama kan direksyon, idi injaya ti ikit ko akabsat day dinanang, amakipag naedak laangan kadakwada. Kat tibalay kan sularmi, ilako lakanon, apagadal ko. Imanugutak nga rod iti kasjay asing-asing ti ikit ko, nang runa kat awan mo't anak da nga agasawa. Tiim pagarup ko akaadan ti mangsaranay kanyak, gapo iti napasamak kadagiti dadakkel ko, nasukatan iti ad-addapay a depresyon manang, gapo kadagitoy apagteng. Anday ta, nakarumbuhat ako na. Masapa kita sumrog iti pagadalan, tapno saan nakamaladaw manan. Indakon. Uncle Doro, mapanakon. Nay, abay Carlito, sa dino ti papanam. Ha? Uncle Doro? Sa dino ti papanam ko na. Nakon iti pagadalan, Uncle. Sumrig akon. Nagkuna sumrag ka iti pagadala. Ha? Saan ka sumrag kita? Aglangan ka, tatulungan na kajitalaw. Uncle, ada eksamin mi ita. Katanya nga iti bibiyang ko iti eksamin nyo, Durbab. Ha? Basta nalawag dyan baga. Aglangan ka ita, tatulungan na kajitalaw. Ado, tinaskin nga aramidan ita ijay. Isa tulungan na, Carlito. Auntie, masapol nga agbayad ako ni pagkatalan tapno maka-examin ak. Umadani nga minon ti panag-exam mi. Pangalaam nga iti pagbayad mo. Ha? Auntie? No apay adi ka pay lagsardeng nga agadal. Saysayangam lang ti panawon ken kwarta gapo iti dayta nga adal-adal nga ibagbagam. Auntie? Oh, apay akit kita nakitikas ta, Carlito. Aday bagam kanyak? Kwa, auntie? Dimat, ada kayo tinaglakwan ti sular kan balay mi. Kung ayaw nga aramatag dahi iti panagadal ko, saan ka di? Na, nagpuskol mo ti rupam, ta sa pulam pa lang tinaglakwan, je balay kan sularyo.
Auntie? No jay naglakwan ti balay kan solaryo ti pagkarkarit mo. Awanan manuwat laangan day jay ngay. Dandani nagkurang pa ya pinagbayad ka dagiti nagastos idinatay dagiti dadakkel mo. Anya? Ngam, auntie? Diyak amo pinagbayad yun day kwarta. Kan may sa, tamo kat nagtitinulungan dagiti kakalugaran kan gagayam day dinanang kan tatang tinagastos. Manipot pan na kay masaya kaging kay tipan na kay tabon da. Na, apay, nagbastos kan Carlito. Nakwenta ka launay Huh? Manumot laangan nga iti naurur idinangtad iti donasyon dagiti kaaruba kan dagiti ibagbagam agagayam dagiti dadakkel mo. Danda ni kurang paya paggatang iti saggaysada alungon. Auntie? Kan mabalin ka di Carlito, di ka man makidiskusyon kanyak. Awanan ka iti utang anaing bag-anakam. Si kalangarudan ti tinulungan mi, babaan iti panangkop-kop mi kan ka. Sa ita, kasta pa iti isubad mo kada kami. Awanan ka iti utang anaing bag-anakam. Buwisit ka. Di ka nagbandong nga grupo tamapan ni pagadalan, Carlito. Tasan ka sumrag ita? Anya? Uncle, masapula sumrigak. Sana ka mabalin nga aglangan ng runayta. Tanagaplayak iti trabaho iti pagadalan. Saan mananatangkin ta ulom si ka, Carlito? Ibagbagak lang aruda na saan ka sumrag ita ngam nagadupay lang nga saom. Uncle, amuyo sana kasukir. Si tadaan na ka mga ramid iti amin nga ipaaramid yung kanyak. Kastamit lagayam. Ditong palom nga rod ti kuna kasaan ka na sumrag ita. Si katimapan mga bono ka dagiti mula iti bangkag. Tama sa duta ka mapan tanang obarak. Di ka man sinaya ta mga numatibab ka, durbab. Sige, Uncle. Tsaka nagsinay. Lading itik nga ibaga kada kayo. Tasan kayo matamabalin na tong palin nita. Anya jay kunam? Saan kayo mabalin na tong palin, Uncle? Ar-aramidak ti amin na kayat yo. Ngam no ultimo ti panagadal ko kat matadahalan ka po kada kayo. Diyak itulok na ita. Saan na pulos? Una yun ti kasta mapaspasamakin ka, Carlito. Gina? Sigurado akakaasi ka manan iti pamayanda pa man nga agawid ka. Sigurado day ta, isa pang panunutot ti sahanan nga agawid. Anya? Sa dino ko matipapanam nga no di ka agawid. Makam mo ditan. Awan mo dlat ti Serbina makikabkabalayak kadakwada. Time bisa tulungan dak. Isuda pa iti makagapo. Tapno jak maragpat tara paap ko akang runa na supsuportaran ididag iti dadakkel ko. Una yan, Carlito. Una yan ti mapaspasamakan ka. Gina, pangasip. Di nakasyan. Saan ko kasapulan ti panangasi ita? Ti kasapulak kat suporta. Amo matasuportaran kay ti amin abanag, Carlito. Agyaman ak no kasta Gina. Talaga aday ta ti kasapulak ita. Talaga jakon kaya ti agna di jayan daigit ko. Agawid ak lang. Talag dagiti kagawaak. Ngam pumanaw ako ni Jay. Jak itulok nga isuda ti manglap pa di tara paap ko. Ang makaturpos iti panagadal. Jak itulok kapulos.
Itininamnamak manang Emmy, pirmi ti unget ni ikit ko apaman asimmang petak. Kesyo natangken ti ulok, kesyo awan kano ti utang ko anay imbag anakam, gaputa suksukirak ida iti asawa na. Jaklatan nagtagtagari iti daydi akanito. Tadyak kayat amadlaw dati panggap ko apumanawan iti poderda. Tirigat namanang, nagadupay lang nga impapaaramid da kanyak, iti daydi akanito. Banag ajakmat na pagkadkadan, takas iti nakunakon, jak kayat amakadlaw da. Apaman nga imadalam ti rabii, kenar na kandan nga agpadpada, naglibasak a nagtalaw manang. Nagkatang-katangak iti sentro ti lugar mi iti daydi arabii, ket iti lasod ti sumagmamanong aldaw, sakbay a nakakita ak iti mabalin ko a pagkamangan. O anya, nabsog ka kadimatlaan, Carlito? Uwan, sister. Agyaman ak una iti panang pasangbay. Kan panang pakanyo kanya. Awan anyaman na. Kas itinakunakon kan ka, tulungan da ito akong bento dagiti agkasapulan. Saan mi ang mabalin na pagtalikodan dagiti kasken ka, nga awan pagkamangan na. Sister? Bayat ti panagsalsalaysay mo iti napaspasaram. Tining-tingiting ko ti amin. Rik-rik naek, nagsasaukay ti agpayso. Wano agar aramid ka lang iti istorya, Carlito. Ha? Ket nariknak ti kinapudno dagiti imbagbagang. Iso ang nakasagana kami amang tulong ken ka. Ha? Anya ti kayat yung asawan, sister? Kas itinakunakon, daytoy akong bento, kat si dadaan amang tulong ka dagiti kasken ka nga kasapulan. Iso ano kayat mo? Agnaed ka ditoy, kat ti kumbento ti makaam mo amang paadalkan ka. Mayat ka kadi? Una, sister. Apay kit din na saan ngay. Mayatak iti dayta. Mayatak unay. Kunak no talaga asan kan asumrek, Carlito. Kunak no talaga asan kan nga agadal. Gina? Amom ka di, namitlo adaras ngay may dito iniikit mo amang sapsapol kan ka. Ha? Kinasarita ng ti maestra tayo. Iso apatyak akasarita na ka ni ma'am. Apaman nga dawayana. Ni, apay nga ta. Anya ti ginagara ni auntie dito pagadalan. Apay asap-sapulan na. Panagkunak kat saan anasaya at ti makagapo, Carlito. Ha? Gina? Adamin sayang gusang nga agwarwaras itay ti pagadalan. Maipapan iti gagarakan ka ni ikit mo. No apay asap-sapulan na ka. Ni, anya nga dayta? Tumag ka, Carlito. Tay bagakken ka no anya ti sayang gusang anakadanon kanyak. Dumngag ka. Isublim langan ti tinakaw mo akwartay di pimanaw ka, Carlito. Ni, anya tinakaw akwarta nga ibagbagayo. Di kan agid di si ka, Carlito. Talaga nga awanan kay tibain. Awan utang mo anay baganakam. Kinupkup da kay di pimusay dagiti dadakkel mo. Kalpasan na, kastapay ti isubad mo kada kami. Takawan na kami pay. Amo ti Diyos nga awan ti tinakaw. Ay, di mo iraman ti Diyos iti saritaan. Mangirnad ka kumamot, mangiraman iti Diyos. Di ka lagbain at talaga. Auntie! Di ka kundi sangit na saan ko akasapulan day talwam. Jay kwarta at tinakaw mo ti kasapulak. Isublim day jay no di mo kayat nga ipapulis ka, Carlito.
Sister, anya ti mapasamak kanyak? Si kantinag ko na, nga awan ti dakas nga inaramid mo, saan ka di? Talagang awan, sister. Sa anak nagtatakaw. Pudno marigrigatak, kan ulila ako na demang. Ngamjak tumalipatan ti kanayon nga ibilin iti dagiti dadakkel ko. Sa anak ka nung agtakaw, tamay sa dayta kadagiti napatagabilin ti namarswa. Pudno launay day ta Carlito. Maysa kadagiti sa nga pulo akapat gan abilin ti Diyos, ti saan na pa nagtakaw. Kadyak to arami din na pulos dayta. Takanayon nga ibilin kanyak dagiti nagawanan na dadakkel ko, ti may papaniti dayta abanag. Di kagdanag, tamamati akan ka Carlito. Sister, Madaman nga sa sikaswan dagiti naayat amang tultulong dito'y kumbento, ti maipapan iti nakaipasungal ngalam. Kat mamati ak arumwar ti kinapudno. Kasaan to apulos abaybayan ti na marswa dagiti mairuruman. Tandaanam dayta, Carlito. Kadagi di agondaway man ang Emmy, kararaglaang ti adda nga igam ko, kontra kadagi ti akusasyon, kan ar-aramiden kanyak ti mismo nga ikit ko, akabsat day di inak. Iti pa nagtulid ti pa nag-imbestigar dagiti masaknan, saan da na panagnakan nga adda tinakaw ko, tatalagamot ngamin nga awan. Tikat di na amuan da, kat ti panangloko kanyak ti mismo nga ikit ko, maipapan iti naglakwanda iti daydi solar ken balaymi. Intuloy nga rod dagiti mamadre iti nakaisarungak a kumbento tinang paadal kanyak. Agingga ana iturpos ko ti kinainhinyero. Kat ita tamang manggedakon, pasaray mapanak iti kumbento tunggal agawidak dita Pilipinas. Kat mangtedak iti donasyon, kanda dumapay akasapulan da para kadagiti tultulungan da. Daytoy tipadas ko manang, kat agyaman naklaunay kada kayo. Tuy pagayam mo, Carlito. Pagayam Carlito, agyaman kami matkan ka. Daytoy padas mo kat maysa kadagiti pakasaritaan anay patulod kada kami, at talagamat anapnuan iti inspirasyon, arumbang laeng apagtuladan dagiti dumdungeg. Itultuloy mo ti kinamanagtulong mo pagayam ko. Tamamati ak nga adupay aparabor ti sumangbaykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.